buenos días. Quería hacer este video para comunicar a la ciudadanía que la importancia que reviste vacunar contra bordetela bronquicéptica. Esta es una bacteria que causa lo que es conocido como la tos de perreras. Entonces, con los cambios de clima y con los fríos que están haciendo, hemos tenido muchos pacientes que vienen con una tos terrible, como si estuvieran atragantados con algo y que luego como que vomitan flema. Eso es debido a la bordetela bronquicéptica. Es mucho más barato vacunar que después de estar tratando, porque es un poco engorroso, es molestoso y a veces el tratamiento dura entre 10, 15 días. Entonces, la razón de este video es a pedirles a la comunidad cuencana que se preocupen en vacunar contra la bordetela